Pójdźcie, o dziadki, pójdźcie wszystkie razem za miasto pod słup na wzgórek. Tam przed cudownym klęknijcie obrazem, pobożnie zmówcie paciórek. Tato nie wraca, ranki i wieczory, we łzach go czekam i trwodzę. Rozlały rzeki, pełne zwierza bory i pełno zbójców na drodze. Słysząc to dziadki, biegą wszystkie razem za miasto pod słup na wzgórek. Tam przed cudownym klękają obrazem i zaczynają paciórek. Całują ziemię, potem w imię Ojca, Syna i Ducha Świętego bądź pochwalona Przenajświętsza Trójca teraz i czasu wszelkiego. Potem Ojcze nasz i zdrowaś i wierze, dziesięcioro i koronki, a kiedy całe zmówili pacierze, wyjmą książeczkę z kieszonki. I litanią Najświętszej Matki starszy brat śpiewa, a z bratem Najświętsza Matko przyśpiewują dziadki, zmiłuj się, zmiłuj nad tatem. Wtem słychać tarkot, wozy jadą drogą i wóz znajomy na przedzie. Skończyły dzieci i krzyczą jak mogą, tato, ach tato nasz jedzie. Obaczył kupiec łzy radośne leje, z wozu na ziemię wylata. Ha, jak się macie, co się u was dzieje? Czyście tęskniły do tata? Mama czy zdrowa? Ciotunia? Domowi? A ot rodzynki w koszyku. Ten sobie mówi, a ten sobie mówi. Pełne radości i krzyku. Ruszajcie, kupiec na sługi zawoła. Ja z dziećmi pójdę ku miastu. Idzie, aż zbójcy skoczą dookoła, a zbójców było 12. Brody ich długie, kręcone wąsiska, wzrok dziki, suknia plugawa, noże za pasem, miecz u boku błyska, w ręku ogromna buława. Krzyknęły dziadki, do ojca przepadły, tulą się pod płaszcz na łonie. Truchleją sługi, struchał pan wybladły, drżące ku zbójcom wzniósł dłonie. Ach, bierzcie wozy, ach, bierzcie dostatek, tylko puszczajcie nas zdrowo, nie róbcie małych sierotami dziatek i młodej małżonki wdową. Nie sługa zagraja, ten już wóz wyprzęga, zabiera konie, a drugi pieniędzy krzyczy z buławą i buławą sięga. Z mieczem wypada na sługi wtem. Stójcie, stójcie, krzyknie starszy zbójca i spędza bandę precz z drogi. A wypuściwszy dzieci i ojca, idźcie, rzekł, dalej bez trwogi. Kupiec dziękuję, a zbójca odpowie, nie dziękuj, wyznam ci szczerze, pierwszy bym pałkę strzaskał na twej głowie, gdyby nie dziadek pacierze. Dziadki sprawiły, że uchodzisz cało, darzą cię życiem i zdrowiem. I więc podziękuj za to, co się stało, a jak się stało, opowiem. Z dawna już słysząc o przyjeździe kupca, ja i moje kamraty, tutaj za miastem, przy wzgórku u słupca, zasialiśmy na czaty. Dzisiaj nadchodzę, patrzę między chrusty, modlą się dziadki do Boga. Słucham, z początku porwał mnie śmiech pusty, a potem litość i trwoga. Słucham, ojczyste przyszły na myśl strony, buława upadła z ręki. Ach, ja mam żonę i u mojej żony jest synek taki maleńki. Kupcze, jedź w miasto, a ja do lasu muszę. Wy, dziadki, na ten pagórek, biegajcie sobie i za moje dusze zmówcie też czasem paciórek.